Ikadua, afitna iman to ami sasamburak sagiang kay niya pagitaw na fitna to as-syubuhat. Mindakal sa grupo. Umanisa na pendalil. Umanisa na pendalil. Nadikat kaya bergan sa pagitaw. Dirang katawan anta ada ni pagunutaniran. Mana kaya bergang kamir kano mga ulama. Apa sa kano misusupa ka kano. Teru ni kwa na di kepakai, share kano na kepakai. Langu kano pendalil sa hadith, pendalil ciran sa hadith, Quran, hindi kami pagunut. Ya bergang kami. Tambu denda kala ulama, beden minda kala awidakan. Ya senditan panca ulama. Dalam pangagi na tanan dito kapan. Iman to nagyan ni mala awidakan. Nakagiad na mawid sa benar, na mawid sa ribat, na problema na pala pendalil, na dingka katanda kapagunot. Anisa na penggira wagi na khawarij. Natigpani ko na di kenabanan khawarij, kagi khawarij. Iman to na miniraut sa kapakai adin din na mga tawayad na putuniran sa khawarij na subar, sumpungan. Gipametuan din usabad ko sa bagiman to sa sinan man ko ni pura khawarij. So sabad ko sa bagi nakyabergan, antay pura khawarij. Antay pura ribat, antay pura mawit sa benar. Aya buwa pa katukausan, akailay niyan sa malingaw, antay malibutang, na antay maliwanag, antay benar, antay ribat, nasa tawabigan wallah sa ilmu. Lagi-lagi ang koto akyang buwa to khawarij. Kotimpo Ibn Abbas radhiyallahu an. Amada kalalumi niyo ko kada to mga Muslim. Imbali sira na mga khawarij. Na aya akya peto kaya sababan sa akyang balingan kaya toba to kada kelangkiran namin nindabitiran si Ibn Abbas radhiyallahu an. Napya karayag kiran ng Ibn Abbas so giyang kauto agal bukaniran na ini ardu Ibn Abbas ko Quran na gusto sunnah namya karayag kiran na ribatsiran nagito sababan na kaya batiran. In short, nada ukit. Da bulong. Again kay niya panyakit, akababergi ko pagtaw arwar sa kapangagi. O kabaya ka di ka karimbitan, kabaya ka di ka kabergan, antay pagunutan ka sa aging kay niya mga ulama, na pangagi ka sa mapya.